I dauh gaengh, i diuh jauv, i norm dorngx. Zorqv yieqv mienh muoz, Ging-Sou gorngv yiem baamh gen kungx maaih i dauh gaengh, i diuh jauv, i norm dorngx hnangv. Mingh tin-dorngh orn-lorqc nyei dorngx, fai mingh deic nyuoqc siouc kouv nyei dorngx. Yiem mouz laanh mienh ganh ginv. Taux nzuonx seix hnoi mbuo nyei lingh wuonh maiv maaih ganh norm dorngx mingh aqv. Tov caux mienh muoz doqc yiem Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 13 taux 14 yiemc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, yaac aqc duqv yangh lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zuqc. Yiem loz-hnoi, Lomaa Hungh gunv deic-bung nyei ziangh hoc, maaih joux waac gorngv, diuh diuh jauv zungv dorh mingh taux Lomaa Zingh. Mv baac Ging-Sou gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, dongh Ziouv Yesu Giduc dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Mienh muoz aac, se kungx dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei. Yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux Ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, yaac dongh Tin-Hungh ganh bun daaih maaih yietc nyeic. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix cuotv yietc zungv yiem ndaamv-lungh nyei fin-mienh fai tin-cai daaih benx Tin-Hungh ganh nyei bou, yaac weic fu-sux ninh. Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou yaac bun mbuo mengh baeqc taux mienv nyei gorn-baengx yiem haaix cuotv daaih. Jiez gorn nyei ziangh hoc maaih dauh maaih mengh nyei tin-cai fai fin-mienh, ninh ganh maaih ceng-hlo nyei hnyouv doix-dekc taux Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh zunc ninh biaux cuotv Tin-Hungh nyei nza'hmien, cingx ih hnoi benx mienv fai Saadaan, benx Tin-Hungh nyei win-wangv, yaac benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei win-wangv yiem naaiv baamh gen. Maiv daan mbuoqc naaiv, naaiv dauh mienv yaac nduov jienv ziex dauh tin-cai gan jienv ninh biaux doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, yaac zeix cuotv daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, maiv gaengh maaih zuiz. Mv baac mienv yaac longc guv guaix nyei za'eix daaih nduov Aa^ndam caux Haawaa zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv norm gorn mbuo ih hnoi lungh ndiev mienh cuotv seix daaih cingx maaih zuiz yaac oix zuqc daic. Mbuo nyei lingh wuonh yaac oix zuqc dingc zuiz. Mv baac baengh fim nyei Tin-Hungh ganh mbenc ziangx njoux en nyei kuv za'eix taux ziangh hoc fungx ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh. Mouz laanh mienh baamz zuiz liuz zungv oix zuqc daic, ndortv deic nyuoqc, siouc kouv naanc yietc liuz. Mv baac Tin-Hungh aengx bun mbuo maaih domh njoux en. Mbuo ih hnoi haaix laanh mienh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac baeqc baeqc duqv yietc liuz nyei maengc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz aac, yiem naaiv baamh gen Ging-Sou gorngv kungx maaih i dauh gaengh yangh mingh taux i norm dorngx hnangv. Maaih dauh hepc nyei gaengh yaac aqc duqv bieqc nyei, aqc duqv mingh nyei, mv baac dorh mbuo mingh taux tin-dorngh, duqv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh dongh yiem. Ziouv Yesu Giduc ganh aqv zoux naaiv dauh gaengh, yaac zoux dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Maiv maaih haaix laanh ei ganh nyei za'eix fai caqv-bouc haih mingh duqv taux. Kungx dongh laengz ginv ei Tin-Hungh nyei eix cingx mingh duqv taux hnangv. Aengx maaih dauh jangv nyei gaengh yaac hec duqv bieqc nyei, kuh mingh nyei, mv baac dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc, yietc liuz siouc kouv naanc zuqc dingc zuiz nyei dorngx. Naaiv diuh jauv maiv qiemx zuqc ginv weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh zungv yangh jienv mingh aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh ganh zeix ziangx tin-dorngh daaih bun sienx ninh nyei mienh yietc liuz yiem orn-lorqc nyei dorngx. Tin-Hungh yaac zeix ziangx deic nyuoqc daaih dingc mienv nyei hungh caux ninh nyei yietc zungv bou, dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov deix tin-cai fai fin-mienh, aengx caux jienv yietc zungv maiv sienx Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh nyei mienh zuqc dingc zuiz, yietc liuz yietc seix yiem maiv haih daic wuov guaax douz gu'nyuoz. Zien hnamv nyei mienh muoz aac, maiv dungx hnamv dorngc, maiv zeiz Tin-Hungh oix haaix laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh bun cing ninh hnamv mbuo, cingx fungx ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, daaih baamh gen daic weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih nzaaux duqv ndutv mbuo nyei zuiz aqv. Tin-Hungh yiem Ging-Sou duqv gorngv cing mbuox mbuo, za'gengh maaih tin-dorngh yaac za'gengh maaih deic nyuoqc nyei. Mienh muoz aac, Ging-Sou maiv zeiz oix gorngv ki haaix laanh fai gorngv doqc haaix laanh nyei buoqc zaangc, weic zuqc naaiv gengh zien leiz, zien waac, laanh laanh cingx oix zuqc haiz, oix zuqc hiuv duqv. Cuotv liuz kaux Ziouv Yesu Giduc naaiv norm mbuox, mouz laanh lungh ndiev mienh zungv oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, lingh wuonh yietc liuz zuqc siouc kouv. Haaix laanh faaux tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc, yiem naaiv seix zaangc, yiem baamh gen nyei ziangh hoc, se mbuo ganh oix zuqc ginv. Mbuo ganh ginv mingh haaix bung, mingh haaix norm dorngx. Tin-Hungh longc ziex nyungc za'eix kuinx mienh, bun mienh sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh maiv oix haaix laanh ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Hnangv mbuo ganh maiv oix sienx, maiv oix zipv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maiv aapv haaix laanh, weic zuqc Tin-Hungh se baengh fim nyei Tin-Hungh. Ging-Sou yaac bun mbuo mengh baeqc taux lungh ndiev mienh yietc zungv se yiem hmuangx gu'nyuoz, yiem Saadaan mienv nyei buoz-ndiev. Mv baac Yesu Giduc ganh zoux ziangh maengc nyei njang. Haaix laanh sienx kaux ninh, naaic laanh ziouc duqv hingh jiex mienv nyei qaqv, yaac duqv yietc liuz nyei njang ziux yiem ninh nyei maengc. Mbuo Iu-Mienh fingx yiem loz-hnoi daaih maaih camv se zaangc mienv, sipv mienv, sipv ong-taaix. Mienh muoz aac, Ging-Sou yaac bun mbuo mengh baeqc taux mbuo nyei ong-taaix jiex seix mingh nyei ziangh hoc, maiv jiex mbuo ndongc haaix hnamv ninh, zaangc jienv ninh, mbuo nyei ong-taaix yaac maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo aqv. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh dangx qiex nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh dongh sienx Yesu nyei mienh wuov deix, yietc zaqc mingh taux Yesu nyei nza'hmien orn-lorqc nyei dorngx. Mv baac maiv sienx nyei mienh ziouc yietc zaqc mingh taux siouc kouv naanc nyei dorngx, aengx zuov jienv Tin-Hungh siemv zuiz hnoi. Nqa'haav siemv liuz zuiz, aengx dorh mingh zoi bieqc deic nyuoqc siouc kouv taux maanc gouv maanc doic. Haaix laanh nzuonx seix mingh, maiv haih daaux nqaang daaih lorz mbuo caux mbuo gorngv waac aqv. Yaac maiv zeiz dongh daic mingh nyei mienh daaux nqaang nzuonx daaih muoqv hnaangx-yienv, muoqv caeng, yangh jauv jiex mingh jiex daaih zoux mbui haeqv mbuo. Mv baac hnangv haaix laanh sienx naaiv deix jauv, mienv yaac haih longc naaiv deix jauv daaih zoux haeqv mbuo nyei. Se maiv zeiz mbuo nyei muoz-doic daic mingh aengx nzuonx daaih zoux haeqv mbuo, weic zuqc mienv hiuv duqv yaac buatc mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc zoux nyei gorngv nyei, ninh haih tiuv benx hnangv mbuo nyei mienh muoz nor, daaih nduov mbuo ziangh jienv nyei mienh muangx ninh, gamh nziex ninh. Mienh se funx zaangc ganh nyei ong-taaix, mv baac zien nor kungx zaangc mienv, sipv mienv hnangv. Mienv longc ziex nyungc gorngv-baeqc nyei jauv nduov mienh, bun mienh yietc liuz tengx ninh zoux nouh. Zeiz nyei, mbuo zaangc mienv, ninh maaih ziangh hoc yaac tengx deix baav mbuo nyei, mv baac maiv zeiz baeqc baeqc tengx. Mienv bangc mbuo lorz nyanc lorz hopv hnangv. Mienv maaih ziangh hoc gengh huv haic. Ninh longc naaiv deix jauv ndoh jienv mbuo yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mbuo yietc seix yaac oix zuqc gamh nziex jienv ninh, gec jienv ninh. Zoux maiv horpc nor, mienv muoqv mbuo, buangh zuqc ziex nyungc zeqc naanc, zungv haih mietc nzengc mbuo biauv zong mienh. Mienh muoz aac, mienv gengh maiv maaih yietc nyungc baengh fim nyei eix tengx taux mbuo. Maaih ziangh hoc maaih mienh gorngv, duqv mingh taux buatc yiemh gen nyei sic, naaiv deix yietc zungv mienv yaac maaih lingc longc guv guaix nyei za'eix zoux nduov mbuo baamh mienh hnangv. Maiv zeiz za'gengh zien. Kungx maaih Tin-Hungh ndutc weic hiuv duqv zien mbuo nyei maengc hnangv haaix nor hnangv. Yiem naaiv baamh gen mienv maaih lingc maaih qaqv longc ziex nyungc guv guaix nyei za'eix nduov mienh, hoic mienh, daix mienh, weic zuqc yiem ninh maiv maaih zien leiz. Ninh zoux gorngv-baeqc nyei hungh. Mienv nyei za'eix taux setv mueiz se oix nduov jienv yietc zungv lungh ndiev mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc siouc kouv hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, daaih yaac weic oix mietc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, yaac bun mbuo hiuv duqv maiv lauh taux ziangh hoc Tin-Hungh oix zorqv mienv nyei hungh mingh siemv zuiz yiem deic nyuoqc aqv. Mienh muoz aac, kungx maaih Ziouv Yesu Giduc ndutc weic gengh hnamv mbuo lungh ndiev mienh hnangv. Daic yiem ziepc nzaangc jaax yaac aengx nangh daaih gunv nzengc yiem yiemh gen yaac yiem yaangh gen. Yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, maiv maaih ganh dauh Ziouv aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh, nyiec nyei se kungx zienh hnangv, jaav nyei hnangv, maiv haih tengx mbuo, maiv haih njoux mbuo, maiv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz laanh laanh. Leiz Yauh En fin-saeng.